Vutomi i vhilwa mama, u nga hleki la misaveni leyi. Impela i vhilwa mama, u nga hleki la misaveni leyi. Namuntlha tanihileswi nga mi byela ku hi ta va na xiyimbeleri xikulukumba Alikhani, hi twa ku ri Alikhani i mani. Alikhani minjhani, mi kona layinini? Hi kona layinini n'wana madala, hi kona, hi pfukile ngopfu la malahleni lana eMpumalanga. Oh, mi le Mpumalanga Alikhani? Okay, swa sekeni madala. Byelani vanhu ku Alikhani i mani, wo huma kwini? Ku sungula ni ta xeweta valandzeli ni varhandzi va Alikhani ku ni ku mi pfukile na. Ni ku mina ni titwa ni khensa ngopfu, ni tsaka ngopfu ku titwa ni le moyeni. Ni xeweta valandzeli ni varhandzi va Alikhani ni tinqambi hinkwato ni nga na tona, ni fambaka na tona. Okay, Alikhani. Ni vuya ni ku Alikhani i nqambi leyintshwa yi nga fika ka music a yi vhakachanga. Alikhani i fikile ka disco, ni la ku tsakisa vanhu, a tsaka na vanhu futhi. Okay. Alikhani i jala ka Mathosi. Ka Mathosi la. Ka Mathosi la. Li tswaliwa le Mozambique le endhawini ya le eGaza. Ka Gaza. eGaza nkulu. Okay, madala. Xana mi sungule rini ku yimbelela? Alikhani i khari a sungule ku yimbelela, u kuma swa ku ri i famba ni vakulukumba vanhu va ku fana na vo Buti Dokodere, General Music. General Music, yes. Va famba swin'we, va fambisana na vo Sergeant Dingidane. Hi vona lava nga hlohlotela ngopfu ku Alikhani a ve kona, handle ka vona Alikhani a nga ri kona. Hayi, a nkhensa Alikhani. Se music lowa n'wina lowu wu vitaniwa yini Alikhani? Mi chaya music wa njhani tanihileswi vanhu va nga mi tiveki? Music wa Alikhani i disco music, wu va wu fambisana na marabenta. O fambisana na marabenta, va gunyuta la. Va ngunyuta, ku biwa rabenta, ku biwa xisuti. Hayi, a nkhensa mani. Se ti-album ti ngani Alikhani? Alikhani ku ri a vulile na ku sunguleni ku ri no, Alikhani i khale a famba na General Music na Sergeant Dingidane. A le ka plan ya ku ri no, wena mfana wa mina hi nkarhi loko u ta fika nkarhi wa wena u ta khipha album. Mara ka nkarhi wa sweswi va u le ku dyondzeni ku vona ka music ku famba yini. So album a nga na yona Alikhani i album yo sungula. Yo sungula. Yo sungula su ya ngati ya mina. I madonza leyi. I madonza ya ngati ya mina, yi kona ka internet, yi kona kwini kwini ya kumeka hinkwako. Alikhani a tshembisa ku ka 2022 hi la nga ta faka album ya vumbirhi. Ya vumbirhi. Se loko mi ku ta kumeka ka internet mi vula xiyenge, hi swihi swiyenge swa kona lava nga ta tikumela tona vayingiseri va Alikhani, varhandzi va Alikhani? Varhandzi va Alikhani va kota ku nghena ka network yin'wanyana ni yin'wanyana ka Google, va tsala ntsena va ku Alikhani va ku ngati ya mina, kumbe va ku Alikhani va ku Maria, kumbe va ku Alikhani va ku Afrophobia, kumbe va ku Alikhani Maseve. Va ta mi kuma Alikhani ka network yin'wanyana ni yin'wanyana. Okay, se lava Afrophobia i mavito ya tinsimu leti nga kona ka album ya number 1 ya Alikhani. I mavito ya track leti nga kona ka album ya Alikhani. Ngati ya mina. A swi te njhani mi ze mi tsala risimu leriwani? Ngati ya mina. Loko wo languta xaka ra mina kumbe makwenu wa mina, laha handle lana hi vanyingi, u kuma ku swa ku ri hi tekeriwa vana va nyika van'wanyani vanhu, hi tekeriwa swihlangi swa hina, hi to timhaka leti ta ku ri a yi na mali kahle, matirhelo ma le hansi. Lava ka mhani loko va vona swa ku ri no matirhelo ya n'wina ma le hansi, vhela xinyima xi kahle. Vo hetelela va teka n'wana wa n'wi va mu nyika un'wanyani munhu, ku vona swa ku hayi wa vona le ka Papa Tintombi ku dyiwa kahle, le ka Mathusi le, Ta vuya. Ta vuya. So va teka n'wana wa n'wi va mu nyika, va mu nyikela hala ka Papa Tintombi. Loko xiyimo xi famba xi vutomi ri famba ri ya mahlweni, u kuma swa ku ri no n'wana wa ntsongwana wa kula, ene la familini swi nga endleki ku ri va nga tivi ku ri hayi mani kahle kahle ku endlekile yini. Va swi tiva kahle. Swi ta famba swi famba swi vuya va ku ri hayi mani ejari liyani la ka Mathusa hala kona hala ka Baboti Ntombi. Eish. Se swi hetelela swi fika le tindleveni, ene na n'wina ma tiva ku ri hayi mani la yena yini nga endla swilo. So hi ku ri evutomi a byi nga ringani ku ri va nga nyiketa n'wina, va nyiketi van'wani, va teki en'wana luya va nyiki kahle kahle i jazi. I jazi khomisiwa baji. Hayi swa twala. I vutomi bya masiku lamawani, hi hanyisa swona. Hi hanyisa swona, ene vanyingi hi nga ka xiyimo xa ku fana na xolexo. So leswi nga ni hlohlotela ku ri ni kuma ni tlamba ngoma ya ku fana na leyi ngo Ngati ya Mina. Okay, se tinsimu leti hinkwato ku tsala yena Alkhan hi yexe? Tinsimu leti hinkwato hi nkarhi na tona ku tsale Alkhan. Hi vuya ku na risimu rin'we Vutomi. Ri tsaliwe hi Sisibongi Matlabane, muyimbeleri lonkulu ngopfu wa gospel. So Sibongi Matlabane. Matlabane i kumeka endhawu ya Thulamahashe. Okay. Then hi ta vuya ka risimu leri ri ngo Maria ra Marabeta. Na ri vona number 4. Number 4. Ri vuya ri compose ku hlangamela na Sergeant Digidani na Stanley Chilwane. Ku va yena Alfred futhi. Okay. Okay, hayi no. So hi ntaru hinkwato ku va ku ri yena Alkhan, musunguli ni muendli wa swona swilo swo tala, a ve se a pfuneteliwa kwala studio xa yena. Hayi no, ha nkhensa Alkhan. Se na n'we ma kumeka ka ti-social media Alkhan, loko va mi lava vanhu va nga mi kuma njhani? Ka ti-social media ya kumeka ka ti-Facebook, la u nga kumaka ku Alkhan Mathosi. Alkhan Loko u nghena ka Twitter futhi ku Alkhan Mathosi u ta mi kuma. Loko u nghena ku Instagram na kona ku Alkhan Mathosi u ta mi kuma. Emoyeni na kona ti kona tinomoro la hi kumekaku kona na kona. A hi va nyikeni ku va ta kota ku mi thitha loko va hey wa ba music wa n'wina mani. Na khensa n'wana bava, a ni tivi kumbe yo bela wena ntsena. Loko ni ku ri i bela vanhu hinkwavo swi ta nyika matimba leswaku ri ni va nyika album ya vumbirhi hi ku hatlisa. Hayi a yi beli mhe ntsena, because loko mina ni ti-postini va vutisa ku mani, ma swi vona, ni va hlamusela va ku hayi a ni va tsonenyana ku ri ni swi ba switsongo va ta kota ku va na interest yo va kota ku mi gugula va downloada. A hi va nyikeni nambara ku loko va lava Alkhan va ta kota ku mi WhatsApp or va mi fonela va ti kumela CD ya vona. Nambara hi nga va nyika ku yona hi leyi ngo 060 060 933 933 1457 1457. Okay, Alkhan, Papa Tintombi Media House ve ri va tsaka ku va mi amukele xirhambo xa vona, ende mi tikume mi ri ntlhambi ku ri na hina hi khenseni, because i album yo sungula leswo ha ta tirhisana swin'we. Va khensa ku va mi pfumele xirhambo xa vona, mi va artist ya number 4 ku va mi interviewa laha ka studio xa hina nyana lexitsongo xa Media House. Mi titwa njhani Alkhan? Hi titwa hi tsake ngopfu hi ku ri a xitudio lexitsongo i xitudio lexikulu ngopfu xi yisaka tinqambi mahlweni. Alkhan a titwa a khensa ngopfu la studio xa Papa Tintombi, loko a xi mahlweni xi kula studio xa hina hi ntamu hi ndlela yoleyo. Ni khensile, ni khensa ni ka va landzeli ni va yingisile hinkwavo va kwala studio xa hina hi ndlela yoleyo. Hayi, ha nkhensa madala Khani Mamba. Ni khensi ngopfu n'wana bava, i va ni siku lelikulu ngopfu na valandzeli va hina va ve ni siku lelikulu ngopfu. Loko a hi tikhomeni kahle i ma December, hi ta famba lomu ka ku hi famba hi titsakela, hi titsakisa futhi a hi ambareni swifoni hi sanitizer. Varhandzeli va music, varhandzi va music, loko hi guduka lomu mitirhweni hi famba hi ya makaya nakona hi tikhomeni kahle, hi driver kahle, hi nga fambeni hi khomakhoma swin'wanyana swa ku ka swi nga ta hi fikisa makaya hi ndlela yoleyo. Khani mamba madala, exi madala va lwe marito ma kahle, vana hi tihlayiseni, mi nga mi famba mi bombela byala le mahlweni, because ha mi lava futhi mi ta kota ku xava marabeta lamawani hali khani. I marito yo saseka ngopfu. Papa Ntombi Media House leri ya khensa again, i marito ya kahle malama alikhani. Ni khensa ngopfu media house ya mina, ni ku ri ha go media house go, Alikhani for life. Thank you madala. Thank you. A hi ri na Alikhani lanini va ka hina ve CD ya vona ya kumeka online, mi nga gugula mi ku Alikhani, ni le ka Facebook mi nga va kumela vona, mi va inboxa va ta mi nyiketa tinambara. If nambara ya vona mi twang kahle leyi, 060 933 1457, Alikhani yi na WhatsApp leyi, ma tibulela mi xava CD ya vona, va ta mi sendela. If hi WhatsApp va swi kota ku swi endla sweswo, mi va depositela mali va mi sendela. A hi hlangane ka next episode, danko. Thank you. Ehe.